uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le, shiˍ maˍ laˬ le, awˬ meuˇ meuˇ laˇ chehˇ sheˍ le, nyi awˬ bon g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ chehˇ hk'a shuˍ, nyi hk'a ga laˇ mawˬ sheˍ leh, laˇ leh ga taˍ ga taˍ yawˇ yaˇ ve sheˍ, nyi awˬ bon g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh chi geh k'oˆ a sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi heh haꞈ haꞈ jaˇ sheˍ, paw lehˉ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ g'aˇ jehˇ ve sheˍ haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ. Paw lehˉ chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ ha awˬ ha heh leh, yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ, awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ haꞈ haꞈ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, yawˇ awˬ ha awˬ ha leh teˇ hpaˍ haꞈ le yawˇ hu iˍ piˇ-oˬ leh, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ le yawˇ hu iˍ piˇ-oˬ leh, yawˇ kanˉ te piˇ-oˬ. Awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ 78 hkawˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ haꞈ kuˬ yuˬ ve sheˍ haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ kanˉ te piˇ yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ g'aˇ jehˇ cawˬ ve sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ sheˍ, nyi heh miˬ hkawˇ laꞈ shaꞈ teꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi gaˇ ve yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˇ leh, yawˇ haꞈ yawˇ yaꞈ leh, yawˇ haꞈ taˍ iˍ leh, yawˇ haꞈ chiˇ mawˬ leh, yawˇ haꞈ yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh chi geh k'oˆ laˇ sheˍ haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, leh paw lehˉ chi ve teˇ g'aˇ le yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ heh bon tawˇ geh geh sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon geh sheˍ maˇ shaˉ mehˍ leh, paw lehˉ chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ sheˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ. Paw lehˉ chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ chiˇ mawˬ sheˍ leh, G'uiˬsha hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ leh, bon geh sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ha leh teˇ g'aˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ le leh, shiˍ nyi gaˇ ve shawˉ g'aˇ leh, leh sheˍ leh laˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ heh awˬ lawn peˇ teˇ geh leh gaˇ sheˍ yaˇ. Paw lehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ bon geh sheˍ G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mawˬ sheˍ, yawˇ nyi ma cawˬ jaˇ sheˍ leh, leh liꞈ hkawˇ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ henˇ sheˍ le, paw lehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaˇ ngaˬ heh tawˇ geh chehˇ htaˇ hawˬ ve nawˉ hpeˇ ve yawˇ yehˬ lo k'ai leh, hkawˇ yehˬ ca henˇ sheˍ yaˇ leh, hkawˇ yehˬ teˇ geh ca kaꞈ henˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ le liꞈ hkawˇ kaꞈ gaˇ jaˇ sheˍ, yawˇ le liꞈ hkawˇ shiˍ gaˇ jaˇ sheˍ leh, yawˇ le hkawˇ yehˬ kaꞈ gaˇ jaˇ sheˍ nyi ma cawˬ sheˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Leh le leh leh, yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ le, naˉ moˍ yehˬ lo ca zuhꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai sheˍ yaˇ leh, yawˇ k'ai leh ca paw sheˍ yaˇ. Awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ naˉ moˍ yehˬ lo zuhꞈ chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai leh paw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ha mawˇ hk'aˬ hteˇ le yawˇ gaˬ haꞈ ve sheˍ leh, paw lehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ le haꞈ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hkawehˇ tawˍ ma naˍ liˇ a zuhꞈ ma hk'a leh yawˇ cuˇ caˇ leh yawˇ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, oˬ, yawˇ lehˬ nyi ma daꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, chaw yawˇ yaꞈ piˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ-oˬ leh k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ lehˬ a meh lehˬ a nyi geh maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma lo laˇ sheˍ ve, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ ve sheˍ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ yaˇ hk'a shuˍ, a nyi miˬguiˬ lo laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ lo g'a k'ai sheˍ leh k'oˆ leh, k'oˆ laˇ sheˍ g'a mawˬ ce yaˇ. Miˬguiˬ hkawˇ lo a nyi heˆ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi tawˇ k'ai sheˍ le awˬ yanˇ nyi cawˬ sheˍ yaˇ. Laˇ sheˍ cawˬ yaˇ pa taw leh tawˇ k'ai sheˍ awˬ yanˇ cawˬ yaˇ. Paw sheˍ oˇ nyi cawˬ yaˇ pa taw leh, hpaˇ daꞈ sheˍ oˇ nyi awˬ ha awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le le ponˬ le maˇ g'a leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ te leh hpehꞈ la chehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ ceuˬ hk'aw lo a nyi haꞈ jaˇ sheˍ, awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh awˬ ha teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ sheˍ, awˬ leh chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh lo g'a jehˇ ve sheˍ haꞈ a nyi heˆ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, paw lehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ kanˉ te heˍ naˍ jaˇ sheˍ leh, yawˇ hkawehˇ tawˍ tu hk'aˬ le yawˇ yaˇ haꞈ hu sheˍ, ngawˉ sheˍ, hu iˍ sheˍ, te caꞈ te taw sheˍ, ve keˬ ve viˇ sheˍ, mawˇ tsuhˇ mawˇ suhˉ mawˇ yaˇ ve sheˍ leh, leh yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ bon geh lo hk'a shiˍ kuˬ ve leh, cuˇ yiˍ g'a htaˇ hk'e gaˬ yawˇ te sheˍ haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, paw lehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ, awˬ yawˇ awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ma haꞈ jaˇ sheˍ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 11 a 20 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, kanˉ te heˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, kanˉ te heˍ leh mawˇ hpawˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oˬ ce. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ jaˇ sheˍ paw lehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hkawehˇ tawˍ tu hk'aˬ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ k'o, yawˇ lehˬ tu hk'aˬ jaˇ leh, yawˇ hkawehˇ tawˍ tu hk'aˬ le, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ yanˇ ti laˇ sheˍ, G'uiˬsha nyi haˉ pehˍ laˇ sheˍ, awˬ yanˇ gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ geh laˬ-oˬ yaˇ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ leh chi Yeˍsuˆ geh k'ai leh g'aˇ jehˇ ve shiˍ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh ha sheˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, caˬ hawˉ chi teˇ htaˇ awˬ leh chi lehˬ dawˇ haˍ sheˍ maˇ cawˬ lehˬ, mehˆ yaˇ sheˍ le maˇ cawˬ lehˬ, naˇ sheˍ le maˇ cawˬ. Yawˇ dawˇ sha gawˬ leh ve shiˍ htaꞈ g'aˇ jehˇ ve shiˍ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. K'oˆ laˇ htaˇ lehˬ, kanˉ te naˍ jaˇ le. A meh awˬ yanˇ chi hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ geh lo k'ai leh g'aˇ jehˇ ve shiˍ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Dawˇ haˍ sheˍ mehˆ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ lehˬ, leh ha sheˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ htaꞈ chi htaꞈ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve htaꞈ kawˆ dawˇ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ lehˬ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ leh Maˍriˆ hehˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hehˉ Laˍzaˍruˆ suh sheˍ htaꞈ yehˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Laˍzaˍruˆ suh sheˍ htaꞈ yehˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Yeˍsuˆ chi tuˍ hpawˇ hk'aw lo k'ai sheˍ yaˇ. Yawˇ tuˍ hpawˇ hk'aw lo k'ai sheˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh k'ai sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hawˬ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Lehˬ g'aˇ hteꞈ hawˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ g'aw jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ. Lehˬ Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw lo haꞈ jaˇ, lehˬ dawˇ nawˇ jaˇ, awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ haꞈ k'aˍ jaˇ Yeˍsuˆ yawˇ. Hk'e te pa taw leh Yeˍsuˆ kawˆ hkeh kuˇ ve le leh k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, ha sheˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 11:25 ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ ceˇ kawˆ teˇ tuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha teˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ, yawˇ kawˆ teˇ tuˬ laˇ tuˬ yoˬ leh k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Laˍzaˍruˆ ve awˬ yeˇ leh awˬ viˉ awˬ naˬ awˬ chawˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ chi kehˬ kuˇ sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi a nyi a nyi chi kehˬ kuˇ chehˇ mehˍ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ maˍ laˬ haˍ sheˍ leh, a nyi dawˇ haˍ gaˇ haˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ te leh, nyi ma taˇ luˬ ce leh, yawˇ lehˬ ceˇ kawˆ teˇ tuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ, co ha teˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ leh k'oˆ leh, a nyi haꞈ Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ hkawˇ pehˬ laˬ haˉ yeˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, awˬ htaˇ lehˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ leh dawˇ nawˇ sheˍ leh dawˇ nawˇ sheˍ, nyi ma hk'aw lo hkanˇ sheˍ, nyi ma hk'aw lo ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ, chi hpaˇ lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ, oˇ leh tawˇ geh awˬ chawˇ te chehˇ leh, ngaˬ pa maˍ e chehˇ leh ngaˬ ve ngaˬ naꞈ leh dawˇ nawˇ jaˇ sheˍ cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ kuˇ ve sheˍ haꞈ nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ce. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ kawˆ teˇ tuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ leh co ha teˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ kawˆ teˇ tuˬ laˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ te le, Laˍzaˍruˆ kawˆ teˇ tuˬ ve sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw leh yawˇ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ lehˬ ceˇ kawˆ teˇ tuˬ laˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, co ha liˇ te sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ te leh, suh piˇ liˇ kawˆ teˇ tuˬ laˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ a nyi a k'oˆ maˍ laˬ haˉ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi a nyi liˇ te nyi gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ viˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ haˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te nyi gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi kawˆ teˇ tuˬ leh, kawˆ leh haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ, yawˇ hpaˆ k'ai ve sheˍ, yawˇ k'ai ve sheˍ yaˇ, a nyi g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yaˇ, ha g'a lehˬ tuˬ yaˇ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ yehˬ leh, awˬ tehˬ awˬ naˬ kawˆ teˇ tuˬ laˇ tuˬ yaˇ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ yaˇ hk'a shuˍ, Laˍzaˍruˆ liˇ teˇ tuˬ yaˇ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi a nyi heˆ le te nyi gaˇ yawˇ liˇ kawˆ teˇ tuˬ leh a nyi heˆ le yawˇ haꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ leh awˬ yaˇ awˬ ha teˇ hpaˍ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yaˇ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ haꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kawˆ kehˬ te le leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e maˇ ve le, 21 awˬ leh awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ heˍ ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˉ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, dawˇ haˍ ve maˇ k'awꞈ cawˬ, paˉ haw ve maˇ k'awꞈ cawˬ, naˇ ve maˇ cawˬ, mawˇ ve maˇ cawˬ, kehˉ ve maˇ cawˬ, ce teˇ hpaˍ meh k'ai peˬ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ teˇ maˇ ve Yoˇhanˬ ve shiˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Ha shehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo lehˬ dawˇ haˍ sheˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh yawˇ dawˇ haˍ sheˍ maˇ cawˬ, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ sheˍ le maˇ cawˬ, yawˇ lehˬ naˇ sheˍ g'awˇ sheˍ le maˇ k'awꞈ cawˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ leh maˇ heˆ a nyi heˆ teˇ hpaˍ le teˇ nyi gaˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo keh a nyi heˆ le hk'a peu-eˬ ve awˬ ceuˬ mawˇ sheˍ kehˉ sheˍ le maˇ cawˬ. Hk'a hk'a shuˍ a, teˇ sheˍ tawˍ shiˍ aꞈ, tawˍ mawˬ aꞈ, tawˍ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a nyi hehnˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ a nyi hehnˇ geh lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve lehˬ, yawˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui laꞈ sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. G'a chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, g'a gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, na shiˍ mawˇ shiˍ kehˬ sheˍ, maˇ hk'aw cawˬ leh k'oˆ leh, chi k'oˆ leh k'oˆ laꞈ sheˍ a nyi g'a mawˬ tuˬ yaˇ leh g'a mawˬ sheˍ yaˇ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ leh awˬ hk'aˇ nawˬ chi a teˇ hpaˍ le shaˍ tiꞈ te leh, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ tuˬ teˇ maˇ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ ngaˬ htaꞈ yuˬ ce, yuˬ sheˍ chaw lehˬ, ce, suhˍ sheˍ le kawꞈ te tuˬ yuˬ tuˬ yaˇ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ nawˬ chi a sheˍ, ha sheˍ leh awˬ hawˬ ha, ha sheˍ a viˉ a naˍ leh ha sheˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ loˬ mehˍ. Yeˍsuˆ haꞈ cuˇ loˬ. Yeˍsuˆ haꞈ ca loˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ sheh k'ai paˍ. Yeˍsuˆ lehˬ a nyi hehnˇ haꞈ mvuhˇ naw ma lo sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ ngaˬ haꞈ yuˬ loˬ ce. Lehˬ hk'e te pa taw leh, awˬ leh chi le a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ, G'uiˬsha kuˬ piˇ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ yawˇ yaˇ sheˍ, G'uiˬsha kuˬ haꞈ sheˍ, yawˇ ve kanˉ te piˇ leh awˬ meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laꞈ sheh hk'a shuˍ, yawˇ kawˆ te sheˍ g'a le cawˇ sheˍ pa taw leh, suhˍ sheˍ le kawˆ te tuˬ ve laꞈ co ha le te sheˍ, ha te g'a sheˍ pa taw leh, co ha sheˍ teˇ maˇ te sheˍ haꞈ g'a leh yawˇ a meh a shaꞈ co ha te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a jehˇ sheˍ sheˍ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ha shehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve mehˉ yaˇ ve hk'a peu-eˬ chi ve mehˉ k'ai sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, hk'a peu-eˬ chi mehˉ k'ai sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo, k'awꞈ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ ce k'awꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ 15 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ ce, taˇ dawˇ haˍ gaˇ ce, maˇ taˇ luˬ ce leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ yuˬ ce, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ca ce, Yeˍsuˆ yawˇ yaˇ-oˬ ce yaˇ k'awꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ yaˇ-oˬ ce nyi chehˇ kuiˬ uiˍ la sheˍ le, Yeˍsuˆ yawˇ yaˇ-oˬ ce nyi a k'awꞈ shiˍ tuˬ le, Yeˍsuˆ yawˇ yaˇ-oˬ ce nyi a hk'a peu-eˬ ve dawˇ haˍ gaˇ sheˍ, mehˆ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, hpehꞈ bawˬ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve yawˇ shaw yuˇ hk'a leh, shaw yuˇ baˆ hk'a leh, cawˬ sheˍ awˬ piˍ miˬ hkawˇ lo hk'a chehˇ shiˍ hk'a peu-eˬ ceuˬ shaw yuˇ hk'a leh, daꞈ sheˍ mvuhˇ miˬ leh, daꞈ sheˍ mvuhˇ miˬ, daꞈ sheˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ geh awˬ leh chi htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi geh k'oˆ leh k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo lehˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ce, ha shehˍ ve na teˇ hpaˍ, a nyi hehnˇ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ lehˬ kanˇ paˍ cawˇ jaˇ sheˍ, Yeˍsuˆ awˬ lehˬ a nyi hehnˇ htaꞈ hpanˍ laˬ ce laˬ sheˍ leh, a nyi hehnˇ htaꞈ shaꞈ teꞈ tcuh laˬ sheˍ, a nyi hehnˇ htaꞈ shaꞈ g'awˇ tcuh laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ hk'e pa taw leh, a nyi hehnˇ htaꞈ hpanˍ laˬ ce laˬ leh, a nyi hehnˇ htaꞈ shaꞈ teꞈ tcuh leh shaꞈ g'awˇ tcuh laˬ sheˍ pa taw leh, teˇ nyi geh ve a shaꞈ chi ve lehˬ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh ve g'a k'awꞈ tuˬ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ yawˇ tiˉ laˬ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hkiˇ piˍ awˬ leh miˇ hk'a gaˇ laˬ ve yawˇ te laˬ sheˍ. Awˬ yanˇ tiˉ laˬ sheˍ. A nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ caˇ geh caˇ ve teˇ nyi geh ve yawˇ yuˬ hk'awꞈ tuˬ, yawˇ k'awꞈ ve tuˬ, yawˇ chi laˬ ve tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ te laˬ chehˇ leh, iˍ jaˇ maˇ jaˇ sheˍ. Kanˇ paˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ shehˍ k'ai tuˬ, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo a nyi g'a chehˇ ve tuˬ yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma awˬ suhˍ miˬguiˬ awˬ suhˍ leh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a nyi g'a k'ai tuˬ, a yawˇ g'uˇ laˬ sheˍ pa taw, yaꞈ nyi yaˇ chi awˬ hk'aw lo le, a nyi haꞈ jaˇ sheˍ. Awˬ leh chi teˇ g'aˇ le, yawˇ Yeˍsuˆ geh g'aˇ jehˇ ve sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ dawˇ haˍ gaˇ sheˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yawˇ lehˬ ha lehˬ sheˍ teˇ maˇ lehˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh chi hk'e, yaꞈ nyi haꞈ jaˇ sheˍ. A viˉ a naˍ leh awˬ hawˬ ha leh awˬ yaˇ miˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ yanˇ nyi chaweh chi awˬ hk'aw lo yuˬ leh, nyi ha awˬ g'aˇ chi hk'e pehˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ leh lehˬ dawˇ haˍ gaˇ sheˍ maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ ha lehˬ dawˇ shaˍ sheˍ g'awˇ leh ve g'a leh, yawˇ g'aˇ jehˇ ve sheˍ teˇ maˇ htaꞈ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ha shehˍ ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi hehnˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi hk'a k'aˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ shaˍ sheˍ g'awˇ leh ve cawˬ ve yoˬ leh, awˬ hawˬ ha leh awˬ yaˇ miˇ leh awˬ ceuˬ caˉ teˇ hpaˍ le awˬ suhˍ hkawˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ dawˇ shaˍ g'awˇ leh ve cawˬ ve leh dawˇ haˍ gaˇ hpehꞈ bawˬ sheˍ. Nyi ma taˇ cawˬ leh Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, ngaˬ lehˬ ce kawˆ te tuˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ leh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ sheˍ chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ te laˇ leh te nyi gaˇ ve, nyi le g'a g'a jehˇ tuˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ yaˇ leh, teˇ g'aˇ le le g'a na sheˍ, teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo ha leh dawˇ sha sheˍ bawˬ ve g'awˇ leh ve cawˬ leh, awˬ ha hpu shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ ve leh chi kehˬ a meh a, nyi cheu sheˍ awˬ hk'aw lo nyi heˆ a chi kehˬ awˬ g'aˇ pehˬ leh k'oˆ maˍ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kehˬ ve a meh caˉ leh, awˬ leh ve chi ve htaꞈ nyi heˆ teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ lawn leh yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ viˉ gaˇ sheˍ leh kaˇ viˉ gaˇ sheˍ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ viˉ gaˇ sheˍ leh yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ paˉ teˇ hpaˍ leh k'oˆ maˍ viˉ gaˇ sheˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a meh nyi heˆ awˬ yanˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, nyi heˆ k'oˆ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A meh a, nyi heˆ k'oˆ tuˬ cawˬ ve k'oˆ laˇ sheˍ leh k'oˆ leh chi kehˬ k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ.